Oke guys, kembali lagi sama Krisna dan di video kali ini kita akan belajar chord ukulele dari lagunya The Massive yang berjudul Cinta Ini Membunuhku. Oke. Dan chord yang akan kita pakai itu ada C, ada F, G, A mayor, A minor, E minor, D minor, sama C mayor 7. Jadi C mayor 7 itu kayak C biasa tapi dia di fret kedua. Oke. Dan kejadian untuk lagu ini itu di bagian first, cuman ke bawah aja. Down, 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 down. Oke. Kita ke intronya dulu. Habis itu disambung ke bagian verse, kita pakai yang slow aja. Kau membuat ku berantakan, kau membuat ku tak karuan, kau membuat ku tak berdaya, kau menolakku, acuhkan diriku. Terus untuk di bagian verse yang kedua, kita pakai down-nya agak cepet, kayak down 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 gitu ya. Kita lanjut ke bagian verse yang berikutnya. Bagaimana caranya untuk kerasnya hatimu, ku sadari ku tak sempurna, ku tak seperti yang kau inginkan. Oke, udah gitu di bagian refnya itu ada C mayor 7. Jadi C mayor 7 kayak yang udah dibilang tadi, sama kayak C biasa, cuman fretnya dipindah, jarinya dipindah ke fret kedua. Oke. Dan chord yang kita pakai ini kebetulan sama dengan chord yang dipakai sama penyanyi aslinya. Oke. Kita masuk ke bagian ref. Kau hancurkan aku dengan sikapmu, tak sadarkah kau telah menyakitiku, lelah hati ini meyakinkan, cinta ini membunuhku.